Tere! Meil on kohe eriti värvikas seltskond nüüd siin. Meil on Elo Unt, kes on rahvatantsu ansambel soveldaja kunstiline juht. Siis on meie kaver Raul Talmar, kes on BFM-i segakoori dirigent. Ja naispere esindab muidugi Karin Salume, kes on Tallinna Ülikooli vokaalansambli Voxnova juhendaja ja Tallinna Ülikooli naiskoori vokaaljuhendaja. Me oleme kõik kogunenud nüüd siia, et rääkida meie kultuurikollektiivide tegemistest. Nii, palun tutvustage end siis kõigepealt sissejuhatuseks, et millised kultuurikollektiivid Tallinna Ülikoolis üldse tegutsevad, et rääkige endast natuke lähemalt. Mina hakkan siit või? Jah, näiteks. No jah, mina tõepoolest juhatan siis TLÜ BFM segakoori, mis on olnud mingil moel ka selliseks sulatusahjuks ka välistudengitele, kes Erasmuse programmis siin õpivad, nii et et see on sõltub nüüd aastast, aga näiteks sellel aastal jällegi ma pean ka teen kooriproovi inglise keeles, et inimesed saaksid siis kõik ühtemoodi aru. Ja selline väike seltsikond, kes me ju ülikoolil on, meeldivad kohustused meile pandud peale ülikooli tähtpäevadel esineda. Siin oleme plaaninud minna ka alati osavõtnud ka tudengilaulupeost kaude aamuseks, mis on Balti riikide siis selline tudengi laulu- ja tantsufestival. No ja siis veel omaette ülesastumistega ka natuke tegelenud, plus mingisugusel moel on meie kooril veel ka olnud siuke minu mõelest tore võimalus teha koostööd ka huvitavad loome inimestega. Igal juhul viimane koostöö, meil oli töötuba Kadri Voorannaga, siis õppisime, kuidas jazzi laulda. Väga huvitav. Ma pean kohe küsima juurde, et mainisite, et teil on välistudengeid päris palju kooris, aga kui te räägite, laulate inglise keeles? Ei, me laulame eesti keeles. Ja kui te laulate eesti keeles, siis kuidas neil see välja tuleb? Mõnel paremini, mõnel halvemini, aga eks me katsume neid ikka aidata. Meil on ikka näiteks just möödunud proovgi tulid kaks lauljat minu juurde, et kuule, tohib, me teeme neile välismaalastele eestikeelsed teksti sisse lugemised, et nad saaksid kodus vahepeal harjutada ja kuulata, nii et selles suhtes, no muidugi me ei laula äkki ja nüüd ainult eestikeeles, et ma ütlen, et kaasaeks on üksid popi ja jazzilugusid on meil ka, mis on siis võib-olla inglisikeelsed. Nii et jah, et saab küll. Väga tore. Ja Karin, räägi sina siis lähemalt naiskoorist. Ma räägin naiskoorist, et mul on hea meelgi tutvustada, et ma töötan ülikooli vanima kollektiiviga, mis on Tallinna Ülikooli naiskoor ja samas ka kõige noorema kollektiiviga, mis on siis vokaalansambel Voxnova. Tallinna Ülikooli naiskoor on selles mõttes selline vahva naiste kooslus ja kellel on tore mees dirigent Toomas Voll. Ja kellega kunagi igav ei hakka, ma võin seda kõikidele lubada, et need kooriproovid on kindlasti hooksad ja repertuaar on selline, noh, ütleme, pigem esitatakse, lauldakse eestikeelset laulu nii a-kapella kui saatega, aga sekka tuleb ka, ütleme, muusikalise harimise mõttes ladinakeelset, saksakeelset, ingliskeelset, et see ampluaa oleks natukene laiem. Ja kui ma räägin ansamblist Voxnova, siis meie kooslus on muidugi, kui naiskoor on selline piiramatute võimalustega lauljate arvu poolest, nii nagu ka segakoor, siis ansambli laulu saab siiski harrastada, ütleme, seal on teatud piirarv. Et seal on, ütleme nii, et 12-13 inimest on siis juba, siis on juba nagu juba siis on juba väga täis see arv, et sellest tõttu on ansamblis pürgimine selles mõttes selline, et me alati vaatame, et mis tüüpi häält meil nagu rohkem vaja oleks ja et kuidas liikumised on olnud, kes on ära läinud või kes on juurde tulnud ja vokaalansambri repertuaar on siis
alates folkloori seadetest, pop jazz seadetest, mis on ka meile eraldi kirjutatud ja siis ütleme siis alustades renessaansmuusikast, mida ma olen ka natukene nuusutanud ja ansamblil on olnud ka väga toredaid koostööprojekte, näiteks soveldajaga me vist oleme teinud juba kaks või kolm projekti juba ja tänu sellele oleme saanud repertuaari sellist vahvat folkloori hõngulist muusikat, mis meeldib. Kas ma lihtsalt siia vahele, mulle endale tundub, et meil on lihtsalt üks kollektiiv nagu nimetamata, keda ei ole siin lauas ka praegu. Meil on kaks kollektiivi nimetamata. Eks ju. Ja need on? Meeskoor. Muidugi. Jah. Ja sümfoonia orkester. Muidugi sümfoonia orkester. Ja palju õnne Indrek Viiardile, kes sai täna just, oli nimekirjas, et ta sai presidentilt teenete märgi, mis on ikkagi väga suur au nii meeskoorile, kogu Eesti meeste laulu seltsile. Ülikoolile ka. Ja ülikoolile ka, nii et... Ja siis meeskooris muidugi on mehed eelkõige oodatud. Ja, aru saada. Aga oletame, et mul nüüd saab see nädal siin läbi ja siis ma otsustan, et ma soovin ka laulma hakata. Ja nüüd segakoori ma korra jätan selja taha, aga mõtlen naiskooriga liituda või siis selle naisansambliga. See on segaansambel ikkagi. Selle poisid ka. Ah, sul poisid ka? Jah, seal on poisid ka. Ah, okei. Olete või? Ma küsin siis teid mõlemalt küsimuse. Et kui ma mõtlen, et ma tahan kas siis segakoori või ma tahan sinna Voxnovasse või ma tahan naiste koori, siis millega võiks liituda, millised need tingimused täpsemalt on? Millega te ise soovitakse? Või võtan kõik kolm ette? See ei ole vist ju reaalne. Kahes küll käiaks, jah. Mina arvan, et lihtsam on, kui on üks peremes, on ju. No ikka, jah. Aga kahes küll käiakse. Et võib-olla üks mõte, kas ikkagi valida üks. Ma arvan, et ei tasu niimoodi proovida, et ma ei ole elus kunagi laulnud, aga proovin äkki tuleb välja. Siis see üldiselt ei õnnestu. Jah, et parem on, kui ikkagi on olemas mingisugune kogemus ja muusikalised oskused, siis küll võiks tulla ja proovima ja kui sooviks seda huvitavat elu elada. Tuudur Vetik, tuntud koorijuht, on kunagi öelnud niimoodi, et kooris laulmine on üks väheseid võimalusi täiesti tavalisel inimesel saada ühendust ja teha kõrget kunsti. Tästi öeldud. Jah, no hetkel on mulle jäänud, et seal kooris või ansamblis olles on see ikkagi selline oma, et perekond ka, nii et... See kujuneb. Just. See kujuneb. Et kindlasti see on juba oma, et hästi mõnus ja tore tunne. Nii, aga Elo, pole sulle veel juttu otsa. Ma just mõtlesin, võtan siit Rauli jutu otsa üle, et kui nüüd muusikalist haridust ei ole ja laulmine nii hästi välja veel ei tule. Aga jalg tatsub. Siis on ainult üks koht, see on Tallinna Ülikooli rahvatantsuansambel Soveldaja. Meil on juba aastatega on huvi niimoodi kasvanud, et meie pere on tõesti juba suureks paisunud, nii et tere tulemast, meid ei ole kunagi liiga palju. Millal teil katsed on? Vaat katsetega on nüüd niimoodi, et tavaliselt on sügiseti, ehk siis hooaja alguses septembris me ootame kõiki uusi tantsusõpru ja tantsuhuvilisi. Ja kui ma ei ole varem rahvatantsuga kokku puutunud, ma võin ikka tulla? Absoluutselt, me õpetame selgeks. Et ja meil on nüüd juba kolm segarühma ja kaks naisrühma, nii et partneriga saab tulla segarühma. Kui partnerit ei leia ülikoolist, kodust, tänavalt, kontsertilt, teatrist, siis võib tulla naisrühma tantsima, nii et ega sellest ei ole midagi, kui laulda ei oska, siis tulge kõik tantsima. Aga millised tudengid soveldajad käivad? Kas teil on ka välistudengeid või seal on peamiselt eestlased? No meil on, meie tantsjad on peamiselt nakatunud siis tantsupisikuga. Nad on lapsest peale, mõni on tantsinud lapsest peale, mõni alles tudengias saab pisikuga nakatunuks. Ja Erasmus-tudengitega sellel aastal meil ei olnud Erasmus-tudengeid, aga eelmistel hooaegadel on tõesti olnud ka. See on väga põnev, see on väga huvitav väljakutse. Õnneks on niimoodi, et tantsimine annab kehakeelega nii palju edasi, et me ei pea kuigi palju tõlkima ja inglise keeles me tunde ei tee, aga tants ja liikumine juba ise ütleb kõik neile ära, nii et meie
meie juurest on lahkutud väga rõõmsalt ja õpitud folklooriseid tantse tantsitakse kodumaal edasi veel. Väga tore. Nii, nüüd mul on viimane küsimus, mis on tänapäevases maailmas vist kõige olulisem. Et kuna meil on hästi palju virtuaalne koosviibimisi on keeruline teha, siis kuidas te proove teete? Pean küll üles tunnistama, et Zoom ei ole minu kõige suurem sõber. Me kõik noogutame vist siin praegu kaasa. Me oleme absoluutselt viimase võimaluseni kasutame ära võimalused, mis meile antakse. Ma tean, et suvelda tantsib õues. Ma just tassin küsida, et meeletud külm, aga ma olen näinud. Me õues laulda, kuid me teeme, oleme koori jagand väiksemateks rühmadeks, mille puhul ja me paraku teeme oma proove maskides, kuid siiski on see kordades parem kui Zoomis proovi teha, et me saame ikka kontakti. Nii et lihtsalt oleme püüdnud niimoodi, et ütleme, noh, nagu lühjaema aja peab nagu maskis vastu ka kuskil kolverant tundi järjest. Et nii on ja eks need seadused on jube huvitavalt nagu tõlgendatavad. Ma siin üks päev lugesin neid dokumente. Kui meil on piisava mahutavusega ruum, milles me ei täida üle 50% ja me suudame selles ruumis paigutada ennast kõik kahemeetriste vahedega, siis me teemegi tööd. Siis nagu võiks. Aga ma kasutaksin ikkagi võimalust ära, et meil on üks kollektiiv, mida me siin meeskoori mainisime, aga meil on olemas Tallinna Ülikooli sümfooniorkester, mis on tegelikult ka tegutsenud juba pikka aega ja väga uhkelt ja väga väärikalt ja Martin Sildus teda kunstiliselt juhendab ja dirigeerib, et kui meie majja satuvad inimesed, kes on õppinud lastemuusikakoolis, viiulit, puhkpille ja ükskõik missugused erinevad instrumente ja soovivad selle sellist laadi musitseerimisega jätkata, siis see võimalus on ja usku kui orkestri elu on ka tore. Vähe sellest, me kõik oleme ka sümfooniorkestriga koostööd teinud, et me saame saab suuremaid vorme esitada. Et see on kindlasti üks asi, mida võib rõhutada, et need inimesed, kes osalevad kollektiivide töös, et nad saavad osaleda ülikooli erinevate sündmuste tähistamisel ikkagi hoopis mastaapsemalt ja selliseid, kui on selline nii-öelda rahuaeg, kus kõik inimesed võivad koguneda, siis meil on tegelikult ikkagi normiks saanud, et me teeme toredaid ühiseid jõulukontserte, peame väärikalt Tallinna Ülikooli aastapäeva, et me loodame, et rahuajad tulevad tagasi ja suured massid võivad taas koguneda, nii et see on kindlasti üks asi, milles tudeng, kes lööb kaasa, et ta saab selle võimaluse. Jaa. Aga aitäh teile, väga hea oli kuulda ja ma väga loodan, et meie uued tudengid on ka huvitatud liitumast teiega. Küll aga ma näen seal kaugemale, et Rando ja Jennifer juba teevad sooja ja tahavad ise ka paar tantsusammu teha. Tohutult. Nii et lähme koos Eloga nüüd Jennifer ja Rando juurde ja vaatame, kas neist saavad suvelda ja staarid või mitte. No, kindlasti saavad, kohe teeme proovi. Et kuna pidupäev on tulemas ja tavaliselt pidupäeval ikka tellitakse tuljakut, et saaks tantsida tuljakut, siis me olemegi teile valmist pannud esimese nii-öelda astme, et alustada tuljaku õppimist. Okay. Praegu on meil siin David ja Annabel. David ja Annabel teevad ühe väikse näidise. Ja, eks ole? Teie saate jälgida. Järgmine moment on kohe teie etteaste. Eks ole? Nii, poiss tõstab käe üles ja see on väga lihtne. Tüdruk pöörleb poisi käe all. Jaa. Esimene takt ja liigun kaks ja teine kaks ja tüdruk on ilus, naeratab poisile ja viis, kuus ja lõpetan rinnati. Naeratus on harjutatud. Nii, kaks plaksu ja parem käevang ja plaks, plaks, kõnnin, vaatan sõbrale silma, naeratan, sest on pidupäev ja olengi valmis. Nii, siis teen paarilisele ilusa kummarduse. Nüüd Annabel võtab pilli. David, kuna meil on segarühmaga ikkagi tantsime tuljakud, siis David saab võtta Jenniferi ja Rando, tule mulle. Ma vaatan, et... Ma kardan ka! Ära karda midagi. Nii, kõigepealt käed rusikas lähevad puusale, ja sõrmed peida sinna ära, niimoodi, et ei oleks mustad küünalus. Ja jõuab siia. Poist tõstab üles vasaku käe. Tüdruk annab poisile... ka vasakuge. Niimoodi risti. Ja.
No vahetame. Vahetame, siis jääb naeratus paremini näha. Nii. Ja nüüd vaata, tüdruk hakkab pöörlema lihtsalt poisi käel ja poiss juhib, eks ole. Siin on niimoodi, et poiss on siis juht, kes juhib tüdruku sinna, kuhu tema soovib. Ole hea. Lähme pöörlema käel. Jaa. Esimene takt ja teine takt ja kolmas takt ja neljas takt ja viies takt ja kuues takt ja seitsmes takt ja lõpetasime ilusasti rinnati. Nii, astud natuke sinna kohe. Nüüd me teeme kaks plaksu. Plaks, plaks. Stop. Käed lähevad rusikas puusale, käevang ja naeratus sõbrale. Ja kõnnin kaks, kolm, neli, oma kohale jõudsin tagasi. Uuesti. Plaks, plaks. Ja teisele poole. Kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa. Nüüd, et asi oleks ikka nagu päristanud, siis Annabel mängib muusikat, eelmäng tuleb ette ja Appe. Siis meie saame tantsida läbi kaks korda seda tantsu. Ja? Aga nii, et aga ümber oma vasaku telja lähen. Ja kui sul on üleval käsi, on parem käsi on üleval, siis sa pöörad paremale. Ja mul on vasak. Ja siis vasak alt ja... Aga vaata, naeratuse mõttes tasus panna parem. Ja proovi paremaga. Aga okei. Okay. Ja nüüd, kui lähed vaata siia paremaga... Siis niimoodi. Ja vaata, nii kui teed siit naeratuse, nii kohe on ilus. Palju ilus on kohe. Okei. Okay. Oota, lähme papista, eks? Tantsida ei tohi papina, peab rõõmu tundma. Sa ei ega. Nii, tunneme rõõmu. Eelmäng, jah? Eelmäng. Naeratus sõbrale. Ja. Sõbraga, rinnati. Kordan sama. Mul pea juba. Tüdruk käe all. Orjasti näe, siis on kehlu. Esimene samm tuljaku poole on tehtud. Jee! Ma sain hakka. Saite kenasti hakkama. Kas hakkas ka silme? Ei, keerun. Aga see, jah. No, naeratusele võibolla panid praegu vähe rõhku, et kui mida rohkem naeratad, seda vähem hakkab pea ringi käima. Ja peab rohkem naeratada. Ma võitsin silm sidetada, aga ma ei saanud. Keerasin nii kiiresti. Aga see on võimas. No tere tulemast. Sügisel on meil katsed, et saad tulla. Mul meidab, et sina said kutsu, mina ei saanud. Ei, poiss on alati vaja. Sa oled juba sees. Me saime juba tuttavaks. Me oleme koos tantsinud. Mina olen teise järgi. Okei, ei, kõik on oodatud. Ma olen tähele pannud, et seal Novama ees külmas ka tantsite. Kas see on mugav või tantsite lendan? See ikut tundub väga soe. Ega tegelikult see kõige mugavam ei ole ja harjumuspärane see ka ei ole. Aga see kohtumine seal külmas miinuskraadidega Nova ees toob alati sellise südamesse ärevuse, nagu oleks kevad, rõõmu silmadesse ja naeratuse näole, et sellepärast me ikkagi jätkame uue tingimustes ka nii kaua kui võimalik. Ja eestlased on ju harjunud, et alati tantsupäeva päeval, vihma saja, keebid seljas, vahet ei ole, ei. Kõik on õnnelikud ikka. Me oleme ikka. Karastunud. Just. Teeme eeltööd vaata, juba talvel ka. Just. Võt, aga? Mis edasi? Ilus. Mis me teeme tasi? Kummardus. Jah, kummardus. Oota. Aitäh, pillimehele. Teeme kõigile. Aitäh. Ja meie lähme edasi A-lavale.